ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 4 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Leovit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka, boss. Welcome digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Lunes Pizza 9 sa Bulantabi nin Oktubre 2023. 1FM 88.3 simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080. Asin po tabi sa 657 kHz Radio Pilipino Naga. Good morning po sa kabos na nakatotok ko niyan sa satuyang programa. Duman sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian nga naman, Git Wilson. Sa mga drivers on the road na nakatotok ko niyan. Sige po, good morning, good morning, good morning. Welcome digdi sa sendong programa ngonya na pagka-morning. Sa mga kababayan niya to na minamarap-rapasan na Lunes na Lunes po madali na ang pirang simana na sa napotabi ini tulong simana na sa da. Tulong simana na sa napotabi
aldaw nin paghuhusga duman sa mga barangay officials. So mga mag-graduate na po ngunyan, tapos so mga kwampasa na, so mga challenger ngunyan, o so mga mag-graduate ngunyan, magpaaram na. Tabi ha, grabe ang kwan ngunyan grabe po tabi ang pag-ingat kan sa tuya ng mga barangay official. Maski magpa-interview sa media, tarakoton. Grabing mga takot ko niyan. Dengo na ngaya tabi idol. Saka na sila ngaya pagkatapos na kan-eleksyon kon manggana ako. Ay ko na ta. Baka ngaya makaarog ako duman sa kuan. Igwanin tulo duman sa Uwas Albay. Tulo sa Uwas Albay, ang problema digdi ta. Ang problema digdi po, pinadara ng show cause order, sabi kang Comedic Albay, hindi naman talaga kandidato, supporters supporters, ang pinadarahan po tabi, anin show cause order, kan Commission on Elections, paano nag-post, tapos vote, may binugtak na vote ata, tapos binugtak so kandidato. So, tinira kang Comelec sa supporters. Ma-post man ako, vote for me. Di ko sa ako mabukta ko na, today man ako nag-file kang certificate of candidacy. Issue cause order man ako ni. Isus Mariosip na buhay to yan. Grabe so kwan ngunyan kang Comelec. Grabe so pautot ngunyan kang Comelec. Inda ko daw sa indo. Let's light our Christmas trees for a Bata mapasko na. Pero nasa na? 77 days o 76 days? Bata no'y mapasko na. Grabe pan pautot din do. Inda. Huwag ako. Manin do magkadarakop so baga nagbabarakal kiboto abir daw. Maski nga ningon yan, aminado na po tabi sa Comelec, yung bagang pigtataram ko ano po ang safety measures kan Comelec na so madakop kan, alimbawa ako nagdakop ako kan mga nagbabakal nin boto, ako ang masumbong. Ano po ang safety measure kan Comelec na ako, di ako mabubungag. Simple man sana, di ako mabungag kan isinumbong ko o kaya dinakop ko, abir daw. Simple man sana yan ang gibonin do po tabi, siguro pagkusuguntaan information dissemination campaign. At maski digdi ang Comelec offices, digdi sa satuyang lokalidad po, aminado kaan, hindi man tada kaya. Ang nagtataram na kaya man sana si Comelec Chairman George Garcia abir daw. Pati ang mga kandidato, sigurado yan ubos yan po tabi ngunya na eleksyon, ubos yan by disqualification. Ubos ang tarato, ubos man ang mabakal. Kulang man ang po tabi mabakal kayan, so arog-arog ban sana. Pero so baga mabakal, so baga gustong gumana, mahiro yan po tabi, abir daw. Pag day ka naghiro, todas ka. Pag day ka naghiro po, day ka nagtaonin kwarta, jawa gurano mo kakusog na kandidato, babay ka. Iyan ang sisiguraduhon ko. Iyan sisiguraduhon ko. Iyo baga. Ay man. Nata kay po anda. Dot digdian satu yan kuan. Di ba? So ano po ang satuya na bagay istorya ko niyan, pagurulayan tayo ni aruat yan, baka kon mako ako si Dr. Cedric Dae, papadapit digdi sa order kan decampment. Order kan decampment. Iyo. Ngani po tabing maray. Iyo. Iyo po. Ani na maray ang laban ta. Sige. Anyway, so sabi ko sa endo po tabi, dahil man. So, P-Box kasi, inian sa tuyang tema ngo niya na pag-aaga.
Yung PBOX kasi, nagtaram si Dr. Paul Alanis na, dahil naman nga kami nagkakuha na, dahil naman nga kami ano ba yun? Decision ka na, dahil nga kaming order of the campment pero yung order baga po, kan Biyernes pa yan, ipinalawas kan provincial government through APSIMO, na i-decamp na pati sa mga nasa 6 km permanent danger zone. Kasi, nasa science base. Science base, iyo po, science base. Bati nami Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, ang araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Merry Christmas, Paskong anong saya. Iyo po, science base po. Sige. Nakakuha na ngon yan so Naga. Bago na yung Naga ta. Hindi na kita nakakuha naman ano. Naga City po sa DWRN. Hindi na kita naka-hook up. Digdi na lang kita sa Radyo Pilipino Legazpi tapos sa 1FM. Iyo. Taso naganasa ako na gayod. Nag-igwa ng kwanduman bagong nagtutukaw. Okay? Iyo po. Sige. Anyway, pura na so nagata Kuha na sana. Sige. Anyway, 18 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. So, diretso po tabi kita digdi. Tapos, sigwa pa kita digdi. Yung lampas, kadakol po, rinibong mga Pilipino ang apektado ngunyan kang gira kan Israel tapos kan Hamas militants duman sa Gaza. Nagbubumbahan na nagbubumbahan na po tabi. Iyo yan ang kuan. Yun na po tabi yan. Dakulon na po tabi, bombahan digdi, bombahan na duman sa ano ba yun? Sa duman po tabi sa Israel. Duman sa Israel. An inot ka yan, kan Saturday kasi, yung nangyari, parang pinauranan po tabi nin halos 5,000 na rockets yung pinauran kan Hamas militants. 5,000 rockets yung pinakuan. Siyempre, ang Israel po mabalos. Nagbalos po sa Israel yung lugar kung saan gigibos sa mga meetings, tapos po tabi kadakol na mga armas kan Hamas. Mga Muslim minority yan, Muslims. Binomba man po tabi kang fighter jets. Ngunyan, duro-diretso po. Bata iyan baga, yung Iran ata, yung Iran, para sa Palestine. Igon mo yan, yung daga pa po tabi na namundagan kay Jesus Christ. Pero, aram nindo sa kahaluyanin panahon kung susumahon ta po ang istorya, sa kahaluyanin panahon, ang Israel, yung lugar kung saan namundag si Jesus Christ. Sige. 20 minutos lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Ang oras na yan hatod sa indo kan ang probinsyano party lists. Yung lugar kasi yan yung lugar kasi yan tabi iyan yung kinamundagan kan sa tuya na kuan si Jesus Christ. Jesus Christ.
Ngunyan, parang tinatabangan siya dano. Nagbalos po. Yung Estados Unidos, tabi, nagpaabot na nin kwan, yung US, nagpaabot na po nin statement statement po tabi na ano man ang mangyari, matabang sinda digdi sa gira. So mas mahiwas may mga buildings ng narumpag, dakulo na po, 500 plus na yung nagadan, sobra ribo na po, 1,000 yung nagkarulugadan, may mga abduction na po na nangyayari, may mga abduction. Ang Hamas po, teroristang grupo yan, teroristang grupo, teroristang grupo yan tabi, ang Hamas militants. Iyo yan ang nangyayari ngunyan. After 50 years after 50 years. Then naman bagayan, naramdaman nindo kay ito, naramdaman nindo po tabi. Kay ito baga, grabe ang kwan dyan, grabe po tabi yung burumbahan dyan. Pero bako grabing so talagang kukurorniran po. Ngunyan iyo na. At nakalaog so mga militants duman sa kwan So may mga kwan tabi ngunyan, lalo na sa mga paraan tabay ta na igwanin mga parientes duman sa Israel. Tadakulon po yung an Israel sa roya na alay kan Pilipinas. Malangan yan Israel baga nagparatao bagayan sa tuya. Minsan libre. Dahil pigpabakal Tapos may pigpababakal na mga gamit. Yung rocket system ta ni Israel Di ba? May rocket system Pilipinas hali Israel. Close ally yan. Kung maghagad po nin tabang yung Israel, naghagad na yung tabang yung embahador kan Israel po tabi, naghagad din tabang digdi sa Pilipinas. Baka kung magpadara kita kayan, depende yan sa United Nations po. Magpadara nin ano ba yan? Military. Tangani na tabangan tabi yung mga Israeli na depensa sa susendang nasyon po tabi. Iyo po yan. Magkakaiba yan duman sa Ukraine, ngunyan po, yung mo yan, mga 500, mga 5,000 na rockets na paura ron sa Sus Mario si po. Sayan ka baga puruta kayan. Grabe po yan. Grabe po yan. 5,000 na rockets na ipinagpauran po tabi sa duman po tabi sa Israel. Diba de? Oni pa, Daurat yan maaraman tayo ni si Saiso may order. Pero actually, pirmado ba yan? Yung order kan decampment, pirmado. Pigilin ko ngunyan subol kang mayon. Day pa man talaga ibababa. Sabi kang P-Box. Day po ninda ibababa yung alert level number 3. At nahihilingan ninda po tabi na talagang delikado ang sitwasyon Day ninda ibababa yung alert level number 3 kan Bulkan. Ngunyan, ngunyan po, anon mangyayari? Because kung iilingon ta po, grabe, ngunya na pagkaaga, pigiling ko, at sabi ko ini didiskasyon ko niya na aga. Pigiling ko po so kamugtakan kang Bulkan ta, urang dampog ngunyan. Makusugon dan orang duman sa muya di mainit sa Legazpi. Diyan sa Daraga mauran. Masaka. Kusugon dan oran sa muya. Sabi ni Mrs. Okay. Makusugon yung oran. Pero digdi sa muya sa Legazpi. Then, pigiling ko kasubago, alawigon pa man giraray so dinalaganan ba kandava, no? Alawigon pa. Pero orat yan orat yan ta, lilinawon tayan kay Dr. Cedric Daep. After kan sa tuyang time check, taon-taon lang. Mga 6:40 po, digdi sa 1FM. Pasalamatan tangunan sa buya ng mga sponsors pa digdi sa
Ay na ito. Honorable Vicente Baltasar III, Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College, Daragalbay, Dr. Maria Los Tabuena Makasinag, President Bicol College, dyan po sa Daragalbay, Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daragalbay, Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Manis Tipuda, City Veterinary Officer, City Hall Compound, Legazpi City. Yan po ang samuyang mga sponsors, digdi sa Novena, to our Mother of Perpetual Help. Iguana kitang 27 minutos na po, makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla, win-win ka sa Palawan. Pagsangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Happy Elderly Week kasi mo mga daw sa inyo kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado kasi protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo kabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Ikaw na kita nin 32 minutos lampas alas 6 ng pag-aaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Yo, what's up? Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Okay. Facebook.com/1fm.ph You're only one. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Alright, balik ako digdi sa programa. Alat ko na piganap ko digdi sa number ni Dr. Cedric. Okay. Yan. Tibad kun makuatangon yan hadi. Ngayon na pagkaaga. Ngani na araman ta po. Ano ba talaga yung nangyari? Ano ba yung nangyari? Wala. Saka. Sige. Okay. Ding signal. I-try tagiraray ha. Day atang signal. Ganyan. Okay. Wala. Mamaya na. Walang signal si Ikon. Kasi kay Puante ni po, ano ang magiging sistema digdi? Kasi kung daing orden yung ano yan, yung provincial inipotabi na PBOX, ano ang binasihan kang provincial government para digdi po tabi sa para digdi po sa kuana ini, di ba? Ano ang pinagbasihan po kan provincial government? Di ba? Good morning idol, basta ako pirmi naka-tune in sa imo, pati nga ni Kimisis nakatutok ako. Sabi ni Gis Misina. Good morning man dyan sa kon. Mainitunda dyan. Sabi ni Mrs. Kasubago, mainitunda po tabi dyan. Ay mauranon da sa barangay mi. Sa barangay Kanmayon. Ano so ataman ta dyan. Nagkuha na. So alaga ko. Nagmata na. Nagbata na kayo sa alaga ko eh. Alat ko na ha. Ikwan ko na ini. Okay. Day pang signal si Kwan. Day pang signal si ano ba 'yon? Si Dr. Cedric. Alat yan. Oro at yan tabi baka kun makuataso. Science-based man da kasi yung duman sa advisory camp PDRMC, science-based man da po sinda. Science-based sinda. So advisory kan PDRMC. Kung science-based po, tabi, kung science-based, paano ito? Sabi kan PBOX, si Dr. Paul Alanis, dahil sindang recommendation, dahil pa man ipinagbababa, so, alert level kan bulkan. Ano ang pinagbasihan po kan provincial government? Di ba? Dapat ipaliwanag ini kasi yung iba nga ni, pero ang sabi digdi, bahala naman da sa mga local government unit magdesisyon o taan kamalig. Ora talaga. Ora signal si Dr. Cedric. Tama apot ko kuta na kay dita. Nalibong ako kay di. Anhapot di nagdecamp. I think yung malilipot gayod dadakolon so mga bakwit nagdecamp na. So mga nasa 6 kilometer permanent danger zone. No? I think nagdecamp na eh. Nagdecamp na po tabi. Gabos. Yung Kamalig, may saro po na barangay na nasa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. Day po pigdecamp, kundi ibinalyunin evacuation center. Daan sabi naman kan susog naman saya ipinaluwas na
executive order and then orden ni Governor Greg Slagman, decampment kaya susog sa science base. Pero bahala na ngaya sa mga local government unit kung ano ang dapat nagibuhonin daw. Kung madecamp ka mo, dahil. Gustong taramon, gusto nang ipadecamp kan provincial government, tabi. Gusto nang ipadecamp kan provincial government. Gustong sabihon, tabi. Baad kon, baad po tabi, abo na magtao. Ura ng pondo so provincial government, bahala naman sa mga LGU. Kung di ka mapadikam, digda anhapot digdi kaya pa daw po kan mga local government unit. Kaya daw po kan mga local government unit na magkwansinda. Di ba? Iyo masan napot digdi. Na kung dahil na mata o ta kung pinadicamp na ka provincial government, tapos abo na magtao so LGU, albay, nin tabang duman sa mga bakwit na dai papaulin, mapipiritan ko niyan sa mga LGU. Alimbawa, ikan LGU kan o to sa daraga, gabos na pinauli gabos na pinauli. So kamalig, mapipiritan so kamalig na maski abo ninda, daura na po tabi pang tao, mapipiritan na po tabi na pabalik ko na lang. Why? Wala naman kamong katabang duman. Data pa po tabi aram konso DSWD po. Konso DSWD tabi ano ba 'yon? Tao pa. 'Di ba? Taiwan na nga ni Kiorden. Kaya bako malinaw bako po malinaw kung nata po morning cup si Manong Dens Alta si Manong Dens Alta kaming dua, makapitan kami ni Manong Dens Alta. Iboto nindo kami ha. Si Manong Dens Alta. Isus. Bala na kamo dyan. Abo minang magpasaway pa na kami pa. Bala lang ya kamo. Bala lang ya kamo. Anyway. Alat ko na hata ilingon ta ini. Ilingon ta po ini kon mako atagiraray si ano ba yon? Kon mako atagiraray si Dr. Cedric. Tatry ko giraray ha. I-try ko giraray po kon mako ata si Dr. Cedric. Alat ko na ta nakasarasot niya. Tibad lamang kung makwantay ni si Doktor. Hello. Doc, Cedric, good morning po. Giraray. Good morning. Tamay ihapot lang po ako di bay kaklarohon ako digdi regarding duman sa decampment baga. Na-decamp na po gabos ba? Na-decamp na gabos o evacuate? Garo kamalig na sa nasuda so anuling. So anuling na sana. Sir, kasi may report man digdi sa P-box na daidasin danin order of decampment. Okay, kaganta ki senaryo ang mayon. Sige po. Tangani na maging malinawan po tabi ano? Ang senaryo 1, okay, kung pinatubo eruption. Okay. Ang senaryo 2, 1984-1993 eruption. Okay. Ining senaryo, taginiban kong senaryo 3, 2014 eruption. 20 po. Ang lava flow nagtuturo sa nadigdi sa Basud River. Okay. Santo Domingo, Bungagali hanggang 3 kilometers hanggang 4 pang maximum and then Isigali. Dahil man nakaka-apektar sa ibang lugar. Ano ang gigibuhon ta? Okay. So sa senaryong iyan, hindi kita masunod kang so explosive eruption. Dahil makipigsasabi na
explosive eruption yan. Tapos, Okay. 4 months na, nagbababa ang parameters. Ngunyan, mag-analyze nila, magkaigwas nila kay recommendation. Dahil lingon ta kung ang recommendation nila, magkagsin na kay senaryo, Okay. nga mag-ibuhan ta kay plano. Yes. Ngunyan, in the absence of scenario, ang absence mo, mag-ibok scenario. Dahil Okay. yan ang trabaho mo. Oo. Oho. So kaya palan ini na desisyon na po tabi na pabalik ko na sana because sabi ko nga ni maluyaman talaga yung activity kan mayon. Ang hapot ko, signal number 3 kita sa Bagyo. Oo. Maabot ang Bagyo. Oo. Mapa-evacuate kita. Yes. Signal number 3 kita, paarayo ng Bagyo. Mapalikam kita. Oy, oo. So kumbaga ang desisyon na din do is parang science-based din. Ngunyan, apoton tang P-box. Anong senaryo yan? Anong recommendation nila kung araw ka ng senaryo? Oho. As of now, sir, wala sindang rekomendasyon talaga. Wala man talaga. Tasinda, ang recommendation nila 6 kilometers. Maski pa magbaba na yun sa zero, recommended manggiralang 6 kilometers. Aha. Kaya ang suggestion ko nga na dyan sa senaryo yan, mag-ibo kita ki ordinansa or mag-ibo kita ki national law or presidential issuance na dahil na talaga dyan ang permanent settlement. I see. Oo. So, kumbaga, i-bakante na talaga iyan. Oo, tanga na iyo kitang basyan. Ta kung di kitang basyan, mabaralik yun ang tao. Mas nga dahil pagididikam, nagbabaralik sila. Ang feeling nila, safe na sinda. Iyo maski sir, so mga taga-daragang evacuee, mga LGU daraga, inako na kan madikam, di ito na sana. Dito pala, nag-uruli na. Iyo, ini nga ni, sa may isip, pero di sila maglawag sa river channel. Oo, tadi duman delikado. Ang laba. Nakanilot pagka makasugon mo yan, maluyan na. Oo, iyo. Iyugon mo yan ha. Ang barita digdi is sa P-box, 48 million cubic meters daw yung volcanic debris na yaon dyan sa mga salog ha. No, yan ang prepararanta sa lahat. Oh, you see, oo. Pero ining gali na may mga lava flow. Oo. Kung i-compare kang inot, mahiling mo baga pagbagi, halos na papanong ibabaw. Pero ngunyan, mahiling mo, hindi sa lava flow, pasaro-saro na sana. I see, oo. Tapos naman sa parameter kan P-box, masakat mababa. Gusto sabihin, hindi nakakatipon hikusog. Okay. And then, so mga local government unit, nag-uyo naman po tabi talaga kayo na Iyo, kaya kami nag-analyze. Kaya ang recommendation ko nga sa P-box, mag-analyze ng data, kita ki data analysis and interpretation kang nangyayari sa mayo na available sa inda. Iyo taan problema digdingan sir maski kami magagad din yung report bagang parang summarize na kung ano talaga nangyayari walang maitao Kaya iapot mo kay tabi alwin ang P-box. Takita in the absence of analysis, ma-interpret kita tapos ma-analyze yung data. I see, oo. Data pwedeng isakripisyo ang tao. Oho. Kasi di ba 4 months na? Oo. 4 months na. Sabi ko, kung paano ini, kung day talaga, kung day ginibok ang provincial government na pabalikon, ikon mag-abot pang 1 year. Naroon ka na system. Iba-core kita 1 year. Pero, ang decision may, pag sinakat nila sa alert level 4, mapa-evacuate kita dahil ang scenario 3, dapat ma-evacuate talaga yan sa alert level 4 except barangay Macy. Ang hapot ko ngayon dyan, Alwin, dapat ma-evacuate pag alert level 4. Kaya pag ang Legazpi, hindi nag-evacuate. O nata din yung question ang Legazpi. Natama, so ginibok ang Legazpi. Oho, naday man talaga pwede pa? Oo, alert level 4 dapat. Ang Legazpi, baga din nag-evacuate. Yes, oo. Legazpi man lang so nagsayo man talaga abo. Maski nga na magasaro sa mga channel sa pagtataman kang lava flow, Pungagali o Legazpi yan. Oo. Pero kung scenario 2, ay mapa-evacuate kita hanggang 7. Kung scenario 1, mapa-evacuate kita hanggang 10 and 11. Oho. So ang pinagbasihan nindo digdi is scenario 3. O kung may naibo kita scenario in the absence of analysis kang P-box. Yes, oho. So tama naman yung naging decision para sa para sa mga evacuees talaga Oo. Okay. So, sir, then ako ibang kahapotan, at least na-interpretar po yung yung order digdi na medyo sabi ko dapat ang mag-interpret kay ni iyo po so apsi mo. Pero agad ang tigirara ka analysis kang nangyayari sa mayon ng P-box ta. Dahil pwedeng so dahil ng analysis na kita sa natas, hindi may authority kan dapat. Yes, oo. So in the absence of that analysis, ang apsi mo ma-analyze na, dahil pwede kitang mag-desisyon. Yes, okay. Sige. So, maraming salamat, Dr. Cedric, ha? Salamat man, Tate. Sige, tamang-tama.
Maraming salamat po sa pagtatunin oras digdi sa Samoya sa 1FM. Sige, si Dr. Cedric Daep, iyon na ang sinasabi ko eh. Ta kasi may problema. Ikon digdi, halimbawa, nagkaigwanin, bigla na pagputok. O sisiyan masagot kaan na pinabalik. Pinabalik. Sabi kang P-Box, wala naman niya kaming order for decampment. Siyempre, walang order for decampment eh. Pero sana yung tama itong sinasabi ni Dr. Cedric na dapat igwa ka mo nin analysis. Tanailing ta naman nga ni kaso bago maaga sundo ba ganyan sa kabangaan kan mayon nung nahiling ko po tabing laba. Iyo takon nasabutan ko na ang sistema kung ang provincial government siyempre kung magpaparahalo yung tama ng gadiyan dyan sa pamitisan kan bulkan ay yung mga tao po na nag-evacuate pagparahalo yun tayan dyan sa evacuation center dakulaon talaga yung magiging problema nata po kasi di man siyempre kakayahon po kung kakayahon akan gobyerno tayaw yung national government ang problema sundo no arin sundo po tabi no arin ang tabang na maitatao po tabi kan sa tuyang gobyerno pagabot po tabi digdi di ba iyon eh Tondo rin po tabi ang tabang kan sa tuyang gobyerno. Kaya saro ini po sa mga issue tabi na dapat na solusyonan siguro kang P-Box. Siguro tabi sa P-Box makipag-coordinate ka mo sa APSI mo kung nakantabay si Dr. Paul Alanis kan P-Box kan Linion Hill Observatory makipag-kuang ka mo mag-sit-in ka mo, tangani po tabi na magkaigwanin talagang pag-aadal, yung concrete study. Ngani po na dahil kita masala digdi sa magiging disposisyon, yung order po is pinanindugan kan APSI mo, ni Dr. Cedric Daep, na pirmado po ni Governor Lagman na ang sa indang ginibong aksyon is susugman sa science. Science. Scenario 3. Yan po, bata sabi kang P-Box, actually yung boulders na yaon dyan po, kung magparauran po, siyempre may mga senaryo naman kitang dapat na i-reconsider. Dapat i-considerar po tabi kung magparauran naman. Di ba? At 48 million metric tons. 48 million metric tons. Kuan dyan cubic meters palan I should say cubic meters yung yaon po tabi dyan sa pamitisan yaon dyan nag-ula sa mga river channel kan Bulkang Mayon 48 million 48 million po ang yaon dyan saka. 'Di ba? So nakakaandam 'yan. Nakakaandam 'yan po tabi na senaryo na sistema po. Diyan sa Satuya sa Bulkang Mayon. Lalo na kung magkaigwanin mga pag-oran. Okay? Basta po para sa APSI mo, science-based yung pinagbasihan kaya nadesisyonan na po tabi ito. Okay? Anyway, igwa na lang kita nin 4 minutos antes mag alas 8 o alas 7 din pagkaaga. Una ako alas 8 naman. Una ako alas 8 na. Di sige. Ano pa po ang satuya na mga
istorya ngo niyan, balikan talang ito po na nangyayari. Nangyayari po tabi duman sa luwas ka nasyon. Actually, saro ini po sa problema na pwede po tabi na maghiwas pa, no? Maghiwas pa po tabi ining problemang ini. Gira. So digdi sa tuya sa West Philippine Sea. Nako. Dakulaon man po tabi ang problema. Bako yan karaw-karaw, gusto nang magbaranggaan eh. Saro lang po tabi na miscalculation kayan, may problema kita. Igwa kita ng problema. Digdi po sa peace and order. Ora nin estabilidad sa kadagatan natin. Siyempre yung mga nasyones, igwa po tabi nin mga diritsos. May mga pagtubod by mga sovereign rights. Yun lang kung yung sarong nasyon talaga, yung sarong nasyon tabi, daisindanin pakiaram. Daisindan pakiaram, daisindan nagsususog duman sa inaapod niya to na international law. May ano ba yun? International law. Pag wala nin ano ba yan? May diferensya talaga. Di ba? Wala kitang mapagkasunduan po tabi kay ni. Wala kitang mapagkasunduan eh. International law. So anyway, gawa na kita nin 59. Lampas po ang alas 6 din pagkaaga. Alas 7 ang DWRL Barita alas 7 ha. Digdi po sa 1FM. Asin po tabi sa Radyo Pilipino Legazpi. Okay? Radyo Pilipino Legazpi. Then 1FM Legazpi. Okay? Basta Bob Remix, DJ Boss Mike. Alright, so param na una ko. Alright, yan po ang DWRL Barita alas 7 ha. Digdi po sa 1FM Legazpi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi
na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1FM, one lang yan. Hold your butts up! This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1FM. My only one. One lang yan. 1FM. One lang yan. One lang yan. This is your one. Your only one. Your only one. 1FM. 1FM, your only 1FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 4 minutos, makalampas po ang alas 7 nin pagkaaga. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay asin Bicolan dyan sa headlines kan mga bareta alas 7 alert level kan Bolkang Mayon da ibababa kan P-Box Oson padagos na pinagbabantayan na. Mantang APSIMO pinaglinaw na science base ang pagpapanikamp sa mga evacuees sa pamitisan kan Bolkang Mayon. Mga bareta kita sa lado nasyonal. Binilog na small committee sa Kamara dahil namimili nin tatawanan in confidential funds tas 2024. House Tax Chief kumpyadong makulpa ngonya na bulan an inflation. Speaker Romualdez nakisumaro sa pagkondenar sa pag-atake sa Israel. Israel siniguro ang matinding pagbalos matapos ang deadliest attack sa laog din 50 taon. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Aldaw nakita ko niya ni Lunes, October 9, 2023. Alwin Dobolel, ang sendong tagapagbareta ko niyan sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Dawa igwanin di Campet Advisory and Albay, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa mga bakwit kang Bolkang Mayon, hali sa 6 km permanent danger zone na ibababa ang alert level status kay ni. Ini ang sinabi ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Resident Volcanologist Dr. Paul Alanis
Sinabi niya na ang presente pang nasa alert level number 3 ang status kan bulkan asin dahininda ini babagohon. Kung magirumduman, kaya may mga parametro ang bulkan na nagbabaraba alagad padagos pa man giraray na nagre-rehistro kay mga pyroclastic density currents o oson kaya ini ang sendang pinagtututukan asin pinagbabantayan. Sigon kay Alanis apuira kay ni sangunyan padagos pang nagluluwas ang laba sa bulkan sa roman sa pinakadelikado para sa buhay kan mga residenteng nakaerok harani sa pamitisan kay ni. Mientras tanto siniguro niya na padagos ang PBOK sa pagmonitor sa sitwasyon kan bulkan asin alaoman ang regular na pag-update asin ang rekomendasyon. Nilinaw kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX na dahininda pinagrekomendar na pabalikon ang mga pamilyang evacuees kan bulkang mayon sa laog kan 6 km permanent danger zone. Kasunod din kan decampment advisory na piniluwas kan Biyernes kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council October 5. Lagad sinabi ni PBOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis na desindang rekomendasyon na pabalikon ang mga ini o palaugon sa nasabing PDC dahil dahil paninda ibababa ang alert level status kan bulkan dahil delikado pa ini lalot binabantayan pa ang oson. Alagad decision pa daw kan PDRMC dahilan ta recommendatory agency sa raman ng PBOX kaya nasa kamot kan probinsya ang magiging desisyon kay ni. Siniguro naman ni Alanis na nagpapadagos ang monitoring dinda sa bulkan, mientras sinabi man ni Governor Greg Lagman na ang sendang decampment advisory ang science-based asin sunod sa verifiable na mga datos. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon na nasa tahaw kita ng kadipisilan, kaipuhan nga to ang masasandigan na magtataon ng kusog asin giya sa satong oro aldaw na pagkabuhay. Kung kaya, iniimbitaran kita na magdangog sa novena ni inanin danay na pagtabang. Tuyong aldaw na Miyerkules, alas 4 min hapon, direktamente sa Redemptor Shrine, Gugon, Legazpi City. Namutang kita kan mahal na ina, magrami kita asin mamidi sa iya. Pasalamatan tapuan sa muyang sponsor sa Novena Tor Mother of Perpetual Help, Gold Street asin Good Luck Novelty, Piñaranda Street, Legazpi City, Manager Miss Pilar Akende. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon.
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng sandi mong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan pasiring kita sa detalyes kan mga bareta pa sa lado lokal. Linaw ngunyan ni Albay Public Safety Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daepa na pinaninindugan ang naging desisyon ninda na idicamp ang gabos na mga evacuees na nasa laog kan 6 km permanent danger zone. Sigon kay Daep, sa indang pinagbasihan ko niyan, ang scenario 3 na kung saan day naman nagkaigwanin explosive eruption sa laog nin 6 o 4 na bulan. Kung kaya't may kukonsiderar na libre ang mga residente na magbalik sa sendang mga harong. Pinag-retirar ni Daep na kinakaipuan magibonin na rekomendasyon ang PBOX mapadapit digdi asin pagadalan ang sendang magiging rekomendasyon. Siyang sinabi na maski kaya pa naman na suportaran kan Albay Provincial Government ang gabos na mga bakwita. Alagad kinakaipuan pabarikon ang mga tangani na may balik na sa sendang normal na buhay. Gusto man ni Daep na magkaigwanin na ordinansa para sa permanent settlement kan mga residenteng nakairok sa laog kan 6 km permanent danger zone.
Prani po sa pulisya, kan daraga ang pamilya, kan duwang rebelding nagadan sa enkwentro kan October 3 sa Barangay Baskaran nga na magagalintabang tulong aldaw ang nakalis sa pon kan mangyari ang nasabi ng insidente. Sa ibong kan nangyari, dahil naman nagduwang isip si Daraga Municipal Police Office Chief Police Lieutenant Colonel Edmondo Cirillo Jr. na onrahon ang sa indang pakihuron. Pero digdi, tinawanan man sinda kan opisyal nin tabang pinasyal asin liwat nagpaabot nin pakikidumamay. Dahil digdi nagpasalamat ang mga nagadan o ang mga nawalat na pamilya asin naghagad man ang mga ininin dispensa sa pagbalong panggagadan sa nagadan na akan mga nagadan na suspect sa apat na polis sa Baskaran Police Assistance Center o BPAC. Preparado po ang probinsya kan Albay para sa pag-host kan of onshore asin sea training and exercises na parte kan Sama-sama 2023 sa rong bilateral Navy to Navy engagement entry kan militar kan Estados Unidos asin Pilipinas. Ginagibo ini sa isla kan Rapurapo, Albay na nagpoon po kan suhapon Oktubre 8 Sondo Oktubre 13 kung sa ina pinanginutan ini ka Naval Forces Southern Luzon Command o NAVFORSOL. Sigon kay NAVFORSOL Assistant Public Affairs Officer Lieutenant Kim Paulo Lopez na simanang exercises pinaglalaoman gigibon sa probinsyan pirang naval exercises, sports activities as in public affairs engagement. Mabot sa 700 na sailors ali sa manlainay na units kang Philippine Navy ang nagpartisipar kay banan ang mga gagamiton na Philippine assets. BRP Antonio Luna, AW-109 Naval Chopper, C-90 aircraft asin ang Naval Special Operations Unit. Diecinueve minutos makalampas ang alas 7 ng pag-aaga. This time check is brought to you by ang Probinsyano Party List. Pinagidali nang matapos ang pinagigibong validasyon kan mga pamilyang posibleng mapiktaran in kaso magkayguan in lahar durante kan makusog dauran na umabot sa panahon o maraot na panahon sa probinsya ng Albay. Ang nasabing validasyon pinanginutan kan Albay Public Safety Emergency Management Office kung saan pinatututukan partikularmente ang mga lugar na nasa palibot kan bulkan. Napagraman o minabot na sa 48 milyones na tunidanas ng volcanic debris ang pinagluluwas hali sa bulkan sigon sa PBOX. Ponpa kan pagalabroto kan bulan in Hunyo. Inot naman na nagpagirumdum na Napsimo na posibleng pagragasa kan lahar sa mga lugar sa palibot kan bulkan. Kung saan pwedeng rinibong pamilya ang magkaarapiktaran kaini. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. 21 minutos lampas po ang alas 7. This time check is brought to you by Philippine Science High School, Tagong Tonggowa, Camarines Sur.
7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. The Philippine Science High School Bicol Region Campus is now accepting applicants for the 2023 NCE National Competitive Examination. Application forms are available and may be filed at the following: PSHS Bicol Region Campus, Tagungtong, Goa, Camarines Sur, DOST 5 Regional Office, Legazpi City, and Provincial Science and Technology Offices. It can be downloaded through www.brc.pshs.edu.ph. You may also apply online through https://pshs.edu.ph. Deadline for submission of application. Private schools, October 13, 2023. Public School, October 13, 2023. For inquiries, you may call 0917-8013-267. Be a Philippine Science High School Scholar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan sa detalyes kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pumalag ang EPI sa payag kan China katakod sa indisputable sovereignty sa isla sa West Philippine Sea. Ini kasunod kan bataryon pong resupply mission kan Pilipinas sa soldados na nakadisigdar sa BRP Sierra Madre October 4. Sa sinabi ni EPI spokesperson Colonel Medil Aguilar na serarom kan angklos dahil claim ang China sa West Philippine Sea. Dahil daw pinagbibisto kan arbitral award ang claim kan China as in dakol na nasyon na nagpahayag din suporta sa Pilipinas sa rules-based international order, mentras sa dahil naman in sarong nasyon ang bukas magpahayag din suporta sa ginigibong aksyon sa West Philippine Sea. Pinatikos kan China ang sinasabing illegal daing pagtugot na paglaog kan mga barko kan Pilipinas sa Yongin Shoal kan gibuhon kay ni ang resupply mission sa BRP Sierra Madre. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 30 lampas po ang alas 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban.
Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihin abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Yo, what's up? Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/onefm.ph. Okay. Facebook.com/onefm.ph. You're only one. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. This is your only one FM. Your only one. One lang yan. One FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. One FM. You're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang
Pasalamatan taman ang samuya pang mga sponsors digdi sa Legazpi City Fiesta 2023. La Roca Miranda Suites and Waway Restaurant, La Candola Drive, Legazpi City. Mrs. Lorna Cristobal, Engineer Virgilio Eduarte, Regional Director DPWH Region 5, Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Ngunyan pa siring kita sa mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibinulgar ka National Irrigation Administration na namimiligro na mawaranin 1.46 million metric tons nin paroy sa nasyon por medyo kan El Nino. Sinabi ni NIA Officer in Charge Deputy Administrator for Engineering and Operations Sector Josephine Salazar na narama na kanahinsyan vulnerable areas sa Taginita. Dagdag pa ni Salazar, suma total nasa sobra 276,000 hectares ang mga daga na apektado. Nanginginot ang Mimaropa, suminunod ang Western Visayas, mintras pantulo naman ang Central Visayas sa top El Nino Vulnerable Region. Magiramdaman taon 2018, nasa 300,000 na mga paraoman apektado kan El Nino phenomenon, sobra sa 8 billion na kantidad dulot ang distroso sa sektor kan agrikultura. Plano kang Quezon City Police District nakasuhan ang lalaking nagpaluwas din viral video dapit sa pagpapapondo kan lunadan sa Commonwealth Avenue kung sa nadamay ang pangaran ni Vice President Sara Duterte. Pinangaranan ni QCPD Station 14 Lieutenant Colonel May Hinyo ang lalaki na si Janos Munar. Sigon kay Hinyo, saro sa mga pinagiling din na reklamo kontra kay Munar ang cybercrime pero tulos naman na nilinaw na nagpapadagos pa ang saindang investigasyon. Mientras tanto, maigot na sinayuman ni Munar na siya nagkuha kan video asin sinabi na ipinarti sa naman ini sa iyang amigo sa Facebook Messenger. Pinostan niya sa social media ang video ngani maraman kan publiko nangyari dahil para sa iya. Sobra naman daw na patunungon ang mga lunadan sa Commonwealth Avenue para sa naman mag-agi ang sarong Vice Presidente. Kung magiramdaw nagsuri si QCPD Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan kay Duterte asin sa publiko sa dulot na abala sa pagkalibong sa sitwasyon. Uminabot sa sobra 5,000 ang bilang kan mga kandidato na nasa ngatanin show cause order susog sa pinakaultimong datos kan Task Force Anti-IPAL kan Commission Elections. Alay sa nasabing bilang kan SCO, may 1,131 naman na nagsimbag na may nailistang 347 na mga draft complaints dahil sa daing factual basis. Inot nang nagpatanid si Comelec Chair George Garcia na oral daw nindan pagtataonin SCO sundo may magluwas sa election code lalo na sa pre-campaigning. Mientras tanto, sobra sa 200 ang mga posibleng sangatanin disqualification case. 82 digdi ang diretsong na sangatanin petition kung kaya't dain na makakasabay sa maabot na botohan October 30. Segon sa komisyon, posible pang maglangkaw ang nasabi ng bilang nin disqualification case lalot na sa 2 semana pa bago ang official na campaign period mapuon October 19, sundo October 28. Pinag-aadalan ngunyan kan Legal Council kan magtugang na paraoma ang mga susunod na lakdang matapos maakwit sa kasong kidnapping as in serious illegal detentions with serious physical injuries na isinangat kontra kay dating retired General Jovito Palparan. Sinabi ni Cristina Palabay, Secretary General kang Karapatan, na ikinagkigkig asin ikadadagit kan kampo. Ninda Raymond asin Rinaldo Manalo ang naging hatol kan Malolo City Regional Trial Court Branch 19 sa kaso ni Palparan. Sinabi ni Palabay, inot nang nahatolang guilty ang dating opisyal na si Palparan para sa kasong kidnapping sa mga UP student kan 2006 kung kaya't dai unaon kan magtugang na paraoma na
kay basa sa indang matibay na pahayag an hantungan kanasabi ng kaso. Mientras tanto, 10 taon na nakarihis kanisangat ni Manalo Brothers ang kaso kay palparan asin ibang kapagiriba kung sain binatikos sa National Union of People's Lawyer ang pagkasulto sa nasabi ng kaso. Nilinaw ni House Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Marikina City 2nd District Representative Estela Kimbo na daisinda nagpipili ninda tataunaning confidential as in intelligence fund para sa susunod na taon. Sigon kay Kimbo, nag-rationalize sinda o pinagtatamaan ipinagtaon na CIF sa mga ahensya dahil nakabasar sa naman sa National Expenditure Program at nasabi ng alokasyon. Dahil daw pinaghihiling kanahin siya kung ipapautob ang general principles kay basa pinagdidesisyonan kan small committee iyo ang pag-aaram sa civilian agencies na nangangaipon ng confidential funds. Tangani na bang kampanan ang sendang mga mandato. Apoy na digdi paliwanag pa kang kongresista tinapyasan o hinalian ninda ang ahensya na daig kaiponin CIF sa kaibanalyo sa may importanteng papel sa pagprotehir sa West Philippine Sea. Napagaraman tatapuson kan small committee ang pagresolver sa individual amendments dapit sa 2024 proposed national budget October 10. Kompyado si House Ways and Means Committee Chairman Albay 2nd District Representative Joey Salceda na makulpa ngon na bolan ang inflation rate o rikas kan paglangkaw sa presyo kan mga produkto asin serbisyo. Reaksyon ni Salceda matapos maglobo sa 6.1% ang inflation rate para sa bulan ng September hali sa 5.3% kan bulan po ni Agosto. Sigon kay Salceda, apwera sa ipinautob na price ceiling sa bagas, nagsirit man daw ang global oil prices sa katapusan kan Setyembre kaya pinaglalaw man mababa ang inflation rate sa bulan ng Oktubre. Sinabi ni Salceda kung hilingon, mas baba ini sa inot na kalkulasyon na 6.2% na siyang ipinarsi sa fund managers gamit ang modeling kan dekada 90. Kadalasan daw na kinukolekta kang Philippine Statistics Authority ang datos sa inot na 5 aldaw sa bulan asin na pizza 15 o pizza 17 kaya dahil na nasakop ang pagbagkasak kang presyo kan September 27. Mas kinaglangkaw ng 17.9% on year ang presyo kang bagas kan September. Bumagsak ang world prices bago matapos ang nasabi ng bulan. Nakisumaro po si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pagkondenar sa nangyaring biglaang pag-atake sa mga inosenteng sibilyan sa Israel kan Hamas militants. Sigon kay Romualdez, ang pangyayari patunay na bayolanteng paagi sa pagpapairarom sa naman sa iwal. Sabi ni Speaker na ang inpertong partido ang nahampang sa matrangkilong solusyon, umanap din matrangkilong solusyon sa saindang dai pagkakasinabutan. Sinabi naman ni Romualdez na naghiro man ang Department of Foreign Affairs as in Department of Migrant Workers as in Overseas Workers Welfare Administration nga niaramo na sintabangan ang mga Pilipino nga apektado sa pag-atake. Pinagahalat daw ni Speaker Romualdez ang siyang sadiri iba pang leader as in grupo sa advokasya na may mantidir ang katrangkilohan as in tinawanan doon ang karapatan o diretsos na iagi sa matanos na pag-ulay ang ipagkasinabaran kasabay kan pagbisto sa diretsos kan mga sibilyan sunod sa pangkinaban na ley. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Happy Elderly Week kasi mo mga daw sa inyo kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado as in protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo kabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Detalles pa kan mga bareta sa lado nasyonal.
Inanunsyo po kan Embahada kan Pilipinas sa Israel sa naisasaradong una ni sarong simana. Sinugo kan Embahada ang mga Pilipino sa Israel na sumunod sa pinakasinda pag-iingat sa kaligtasan sa taho kan pag-atake na ginibok ang Palestinian Islamist group na Hamas. Asin kasunod ang pagpapaluwas na State of War Alert kan Home Front Command kan Israel. Sa pahayag, sinabihan kan Philippine Embassy ang mga OFW na kay Star Harani sa Gaza Strip sa South Israel na sunodon ang safety guidance na ipinalawas kan Home Front Command sa paagi kan sarong instructional video. Kan Sabado, ipinaglunsar kan Hamas ang sendang pinakadakulang pag-atake sa Israel. Sa pahayag, sinabi ni Israeli Foreign Minister Benjamin Netanyahu na naglunsar man sindanin retaliatory attack kasodma salaman kan pasadahan na nin airstrike sa Gaza asin sinabi kan matistigo na igwanin magagabat napasabog na nagresulta sa day mababa sa sanggatos ang nagkagaradan. Maigpit na pinabantayan ngunyan kan Department of Migrants Workers ang sitwasyon kan mga Pilipino sa Israel kasunod kan State of War Alert ali sa Israel Home Front Command kanal daw nin Sabado. Sa advisory kan DMW sinabi kan ahinsya na ang mga leaders kan Filipino community sa Israel nakipagkomunikar sa sendang mga miyembro. Nakipagkomunikar man ang leaders sa Philippine Embassy as sa Migrant Workers Office Israel. Sinabihan man kan DMW ang mga Pilipino sa Israel na mag-ingat asin sunodon ang mga instruction hali sa Israel Home Front Command. Nag-sit up man in help desk kay ba ang Overseas Workers Welfare Administration para sa Overseas Filipino Workers kay ba ng pamilya na pwedeng kontakon sa paagi kan hotline. Sinabi man kan DMW na sarong pamilya kan OFW nagagadin tabang asin nakipagkomunikar daw sa OFW na salbado naman. Nahiling mismo ni Philippine Envoy to China, Teodoro Locsin Jr., ang peligroso na maniobra kan Chinese vessel sa mga barko kan Philippine Coast Guard batapos magibas sa resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Yogin Shoal kan Miyerkules. Donald kan BRP Cabra ang special envoy na nahiling na obserbar asin nagkukuha nila dawan sa Chinese Coast Guard asin maritime militia vessel na nagulang sa mga barko kan Pilipinas pasiring sa warship kan Pilipinas na nakaangkla sa Ayungin Shoal. Nagsayo man naman si Locsin ay parte ang sa iyang naging obserbasyon. Naman ang inot na beses na nag-iba ang sarong senior diplomat kan Pilipinas sa supply mission sa military outpost sa Pilipinas sa Ayungin Shoal. Inot Kenny, sinabi po kan PCG na naging batalyon po ang sayendang panibagong supply mission para sa tropa kanasyon na nag-estasyon sa BRP Sierra Madre alagad day paman maiwasan magkuengkwentro asin pangharasa asin pagulang kan mga barko kan China na nagkumpulan sa lugar. Ipinagdisignar ni PBBM si Locsin kada Agosto 16 bilang Special Envoy to People's Republic of China for Special Concern. Ini sampulong aldaw matapos bombahon nin tubig water cannon ang Chinese Coast Guard ang sarong Filipino supply boats mintras nasa resupply mission. Pinalataw kan Senate Committee on Justice and Human Rights Chairperson Senador Francis Escudero o Tolentino ang posibilidad na paglunsad nin special investigation katakod sa insidente nin banggaan sa dagat harani sa Agno, Pangasinan ay kinagadan kan tulong Pilipinong parasira. Obito kan special probe na ini magkaigwanin archipelagic sealanes kanasyon para ibitaran ang kaparehas insidente sa maabot na mga aldaw. Digdi maagi ang mga barkong domestic asin foreign international vessels sa mahiwas sa nadarakula ngani na aram kan parasirang Pinoy kung saan maagi makaiwas sa nakaagi nga mga barko. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News.
Inasigurar ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mas matindi pang pagbalos sa pinaglulunsar din dago niyan kontra sa Hamas militants na naglunsar nin pag-atake sa Israel kanal daw nin Sabado. Sinakyada kan armadong lalaki hali sa Palestinian group na Hamas ang mga banuan kan Israel kan Sabado na ikinagadan kanday mababa sa 250 katawo na asin nakadulag kay ba ang mga hostage na pinagkokonsiderar deadliest day of violence sa Israel poon kan Yom Kippur War 50 taon na nakalihis. Sobra sa 230 Gazans man ang nagadan ka nagresponding mga Israeli sa pagpoon kan sendang retaliatory strikes. Ipinayag pa ni Netanyahu na nakipag-ulay na siya kay US President Joe Biden asin iba pang pamayo sa kinaban ngani na masyerto ang kaligtasan asin paghiro para sa Israel na nagpapadagos na kampanya kontra sa Hamas. Sa ibong kaini, sinabi naman kan Hamas leader na si Ismail Haniyeh nan pagkatake nagpuon sa Gaza, nakawagas na sa West Bank asin Jerusalem. Sa ngunyan, nagpuonan pagkatake kan Israel forces kontra sa Hamas militants. DWRL Sports News. Bubuksan na kan Women NBA ang panibagong team na pamagkatamanan kan Golden State Warriors. Inansiyar ni WNBA Commissioner Cathy Engelbert na ang pagbubukas kay ni pinaglalaoban magpupuon ang kawat pagabot kan 2025. Sina Warriors Co-Executive Chairman CEO Joey Lacob, Co-Executive Chairman Peter Gobert ang may sa diri karasabing team mintrans operasyon kay ni sa sakopon kan Warriors. Magsisibing home court kay ni ang center sa San Francisco. Gagamiton man team and training facilities kang Golden State Warriors. Ang GSWD GSW iyo ang panganom na NBA franchise na iguanin WNBA counterpart. DWRL Showbiz Pareta. Inanunsyo kan rapper na si Drake na magpapahingala nguna ini sa musika para tutukan ang sa iyang salud. Nakamati ini din pagkulog kan tiyan na dain naman ini ipinagbulgar pa ang ibang detalye. Kasabay kini kinansilar na niya ang pirang mga nakatala na performance sa iba-ibang parte kan Estados Unidos. Digdi na po nagtatapos ang pagkatudyabo kan mga istorya kan Bareta. Digdi po sa DWRL Bareta alas 7. Aldaw nakita ko dyan nin Lunes Pizza 9 sa bulan po ni Oktubre 2023. Alwin Dobolel ang sa indong tagapagbareta. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Simbolo ni kagayunan.
istorya kanikan ko, maigos, mabuot, matyaga. Kitang nagbukat sa buon kan mayon, Legazpi urugunan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog, kita na may kusuko, kabos kitan Legazpi, Legazpi, Legazpi ngunyan. Tamakan sarili ang gawian ugali, nasa pagpagaba, paguswag, pagabos, kitaan banwaan na nagkabulukos, yan ang buon kakabos. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuo, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog, kita na may kusuko, kabos kitan Legazpi, Legazpi, Legazpi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. 88.3 1FM, you're only 1FM, one lang yan. You're only 1FM. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Alright, so balik ako digdi sa programa. Igwa na kita nin pira na ining 7 minutos lampas an alas 7 nin pag-aaga. Ini po ang programa ang sa tama sana.
Sa pangaran ni dating konsehal Chigo Obido, digdi po sa programa. Ako na muna ha. O sa kwan palan, next week, pizza 19 na di. Pizza 19 na. Madali nang kwan, madali na po tabi na magkampanya. Ang problema kay nita, maski sa mga suportadores, pigsisyo cost order kan. Kumilik. Pigsisyo cost order so kwan kang kumilik ka di. Saka. Paanon tabagasan? Paanon tabagasan? Na siring ka ng gusto kan kumilik eh. Pero sa totoo lang, sa totoo lang po tabi, mapagal eh. Inda ko sa Indo. Kung ano yan? Yo. And ako sana kon anoan pwedeng gibuhon ta kay di. Verdaw. Ibaga bawal sa social media, premature campaigning. Bawal da po social media. Premature campaigning. Pwede na ini is yo. Konsilyo. Okay. Okay. Yo. Konsilyo. Sa Facebook, pigbabantayan. Pigbabantayan sa Facebook. Nag-react si ano yan? Nag-react si ano ini? Si Arman Reyes. Di Juan, ilingon mo ang Facebook mo, Irene Antiquera Liubet. Ilingon mo, dahil nagbubukas. Dahil nagbubukas. Sirado gayon siya. Sirado sa Facebook ay so ilingon mo nga li ang Facebook ko kung okay na yan, may pinost ako dyan. May pinost ako dyan. Ilingon mo nga na ikon pwede na. Tapos mag-react ka.
Ibaga, ta sa susunod. Paano man akong kuan na madalagan ako sa susunod pa? Ibaga, paano ka man ngayon ma-premature? Madalagan ako sa susunod pa. O niya, bagong ano po sa ABS-CBN ini. Smoke crisis in Al-Shijadiyah neighborhood after an Israeli airstrike in the eastern Gaza City on Sunday, October 8. Over 400 have been killed in the Gaza Strip with almost 2,300 wounded due to Israeli retaliatory strike, according to Palestinian Health Ministry. The attacks on Israel killed more than 700 Israelis and left over 240 injured. Yun mo yan. Dahil mo man pwedeng mabaso hindi ang Israel. Dahil mo man pwedeng mabaso digdi ang ano yan? Dahil mo pwedeng mabaso digdi po ang yan na. Hindi mo baso ng Israel eh. Sige. Param na muna ako ligdi sa programa po.